Ne oldu sana Fikri? Araba mı bozuldu? Bozuldu mu araba? Çıkart. Bak. Heh. Şurayı kırılmış, orayı yap hadi yap. Dur. Çevir. Oldu mu? Yaptın mı? Araba uf mu oldu? Çekici çağırak mı? Çekici çağırayım mı Fikret? Hı? Dur. Söktün mü? Lastik mi patladı? Uf mu oldu lastiğe? Aha şurayı sök şurayı sök içini sök. Sök. Yapamadın mı usta? Usta. Ses ver ses. Kopicin ya. Ne oldu? Olmuyor mu? Olmuyor mu? Neyi var arabanın? Yedek lastik var mı? Patlamış lastiğin. Patladı mı? Nerede oldu? Çivi mi battı? Nerede oldu Fikret? Arabana ne taşıyordun? Nereye gidiyordun? Nereye giderken oldu? He? Nerede oldu bu? Nerede uf oldu? He? Nerede uf oldu? Nerede oldu bu? Nerede? Nerede patladı bu lastik? Uf mu oldu bu ya? Kık kık mı oldu? He? Baba dövdü mü? Ver. Nasıl oldu bu? Uf mu oldu? Al. He? Anlat hele bir. Nasıl oldu bu? Kim dövdü bunu? Patlayıcı mı? He, patlayıcı mı bu? Yaptın mı? Patatesciydi. Eskiciydi. Eskiciydi. Hurdacı. Sütçü geldi, sütçüydü. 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 Ver lan şunu diyor. Yok. Yapamıyorum. Ne vereyim tornavida? Yok ver bana ver. Ver yok. Hadi yap tamam hadi. Usta çağırak mı? Uçak açın ye.
Patatesciydi. Bağır patatesciydi. Etkici. Etkici. Sen yapamadın. Biz gidelim usta çağıralım Fikret. Usta çağırayım mı? Paçacı mı bu? Paçacı mı? Uf mu hoca? He? Yücüm nerede yücüm? He, paçacıcı geldi mi? Hani eskici? Çağçan sütçü geldi mi sütçü? Hani bebek? Hani çocuk niye çocuk çocuk? Düdük diye düdük. Bu ne? Şu ne? Araba mı bu? Araba mı? Bu ne bu ne? Kim diyorcu bunu? Kim diyorcu? Anne mi diyorcu? Baba mı diyorcu? Durma. Baba hadi. Baba hadi. Baba hadi. Gel gel buraya gel. Aha uf oldu uf gel uf oldu ha bak. Ha ben yapıyorum ha ben. Ha ben yapıyorum ha bak. Söktüm ha. Bırak gelsin Pelin. Yapamadı. Hadi gidelim hadi. Hadi el salla bay bay yap. Bay bay yap.